negros o verdes salesianas, con la mirada limpia, tenida como el agua. Y Mario se imagina la carita de su vecina, 20 años de delicias y otros tantos de pérdida. Y Mario se viene arriba, es su hora favorita, en sus ojos se ilumina el deseo por su vecina. Y va en una fuerte corriente y nunca la ha visto la cara. Y esa fogata que siente brilla en su mirada. Vive con pasión la provincia de Valladolid. Pasio, las edades del hombre. Emoción y encuentro con el arte sacro, clásico y contemporáneo. Exposiciones abiertas hasta el 6 de noviembre en Medina del Campo y Medina de Rioseco, Junta de Castilla y León y Diputación de Valladolid. Ponte en marcha. Hasta el 2 de octubre, la ciudad de Valladolid te ofrece un extenso programa de rutas turísticas guiadas. Conoce su historia, patrimonio, museos. Visita la exposición Pasio, las edades del hombre. Este